Раҫҫейри чи лайӑх шкул тухтӑрӗ Чӑваш Республикинчен. Ҫак ята Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӑй хуракан Лариса Иванова тивӗҫнӗ. Конкурса Мускаври Раҫҫей педиатрӗсен конгресӗнче пӗтӗмлетнӗ. Лариса Иванова тӑваттӑмӗш ача-пӑча больницинче 15 ҫул ӗҫлет. Юлашки пилӗк ҫулне 61-мӗш шкулта. Вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хуракан тухтӑрсем ку е вӑл больницӑра шутланса тӑраҫҫӗ. Лариса Иванова шкула эрнере виҫӗ хут килет. Кунта вӗренекенсен сывлӑхне тӗрӗслет вӑл. Мӗнле те пулин пӑтӑрмах сиксе тухсан пӗрремӗш пулӑшу парать. Лариса Петровна ҫавӑн пекех шӑпӑрлансемпе мӗнле апатланмалли, шӑла мӗнле тасатмалли пирки калаҫать. Уроксенче куҫа лӑплантаракан, ҫурӑма тӳрлетекен хусканусем тума хӑнӑхтарать. Ҫӗнӗ технологисем нумай пайсенчен тӑраҫҫӗ. Пӗрремӗш пайӗ вӑл апат-ҫимӗҫ пирки. 61-мӗш шкулта питанипе, апат-ҫимӗҫпе ҫӗнӗ программа. Тепӗр раздел вӑл гигиена. Тӑваттӑмӗш раздел ачасен режимӗ шкулта, килте. И ҫавӑн пек разделсемпе Лариса Петровнӑн кашни разделта хӑйӗн мероприятисем пур. Ытти шкулсемпе танлаштарсан Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекенсем сахалрах чирлеҫҫӗ иккен. Конкурса ирттерекенсемшӗн шӑпах ҫакӑ тӗп хаклав пулнӑ та. Ӗҫне кура хисепӗ. Лариса Иванова чи малтанах Чӑваш Енре, каярахпа Раҫҫей шайӗнче ҫӗнтернӗ. Конкурса 40 регионтан тухтӑрсем хутшӑннӑ. Паянхи куна Лариса Петровна пӗр вӑхӑтрах пин ытла ачан сывлӑхне тӗрӗслесе тӑрать. 61-мӗш шкулти ачасемсӗр пуҫне вӗрентекенсемпе ятарлӑ уроксем йӗркелет. Ачасен сывлӑхне упрамалли ҫӗнӗ методикӑпа паллаштарать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.